Yie mbuo aengx daaux nqaang taux loh, taux naaiv wuov Mbuo Longx Paav Mbaang nzangc zaamc aqv. Yie mbuo daaih taux aqv. Gengh gengh gauh nzangc. Ndau haaix hlo yaac nzangv, ndau haaix hlo yaac dauh, haih gunv duqv njiec. Yie mbuo taux naaiv daaih lungh nzuonx, yie mbuo aengx cuotv aqv. Aengx cuotv naaiv daaih liuz yie mbuo nzuonx huaav, yie mbuo dingh nyei dorngx wuov, wuov kaeqv biauv. Mienh camv nyei, yie mbuo maaih 21 dauh mienh bieqc norm nzangv naaiv, 21 dauh. Naaiv nduov wuov ndoqc, dongh mbuo daanv daaih zorngx naaiv hlang wuov nyungc ndoqc, ndiangx-ndoqc wuov, nzueic gauh lorqc naaiv. Mbuo zungv lauh haic mv buatc loh, lamh deix hnangv wuov, lamh deix hnangv wuov ndiangx-daanh mienh nor, mv zeiz. Nzueic gauh lorqc. Yie mbuo guanh faaux taux naaiv daaih, faaux taux naaiv daaih naaiv zuov, zuov wuov cie maaih norm cie daaih mv gaengh taux. Mbuo guanh yie mbuo deix maaih guanh yie mbuo yangh jienv jauv mingh nziaauc dangh, yangh jienv jauv mingh sau dangh. Yie mbuo deix nzuonx mi'aqv. Mv deix maaih ziex dauh mv bei mv hiuv. Yie mbuo yangh jienv jauv daaih. Yie mbuo daaih bieqc nyungc nzangv, cingx yie mbuo bieqc daaih dongh nyungc nzangv. Yie mbuo cuotv daaih lorqc, yie mbuo cuotv daaih liuz yie mbuo maaih norm cie, yietc norm cie hnangv tor jienv mienh, tor mv nzengc mienh nor deix mingh ndaangc mi'aqv. Yie mbuo yangh jienv jauv daaih, deix nzuonx ndaangc yie mbuo yangh jienv jauv daaih nziaauc dangh, dangh yie mbuo daaih nqa'haav nzuonx. Mangc gaax ninh mbuo nyei lai-hnaangx kuv haic oc, norm dorngx. ร้านอาหารจริงๆ เข้มของอยู่ เข้มของอยู่ Maiv hiuv duqv gorngv, maiv haih doqc mv benx aqv. Yie naaiv oc, jai nqaaix niaa, nqaaix nzunc mangc gaax. Nqaaix mangc gaax. Dangh nqaaix mi'aqv. Hnangv ga'ndiangx-ndongh biangh niaa. Mv zeiz ndiangx-ndongh biangh. Ok, ok. Ninh zoux haaix zunc, ninh hietv jienv naaiv mangc gaax ninh longc buoz zoux hnangv. Longc buoz cen-cen daaih, longc buoz hietv hietv jienv, longc buoz daapc jienv zoux jienv mingh. Mangc gaax ninh zoux duqv ndongc naaic mi'aqv. Mv nzunc ninh aengx zorqv ganh norm daaih zoux aqv. Mv nzunc ga'naaiv longc buoz cen jienv mingh hnangv oc. Mangc gaax oc. Mangc gaax naaiv kuv gau, meih mbuo. Mbuo buatc nor, nqox daaih zorqv nyei aqv, nqox daaih maaiz naaiv gengh ndaang gauh kuv gau mangc gaax. O, mv deix yaac ndaang gauh deix zungh jangx. Kuv dingc loh naaiv. Mbuo buatc liuz nqox daaih maaiz oc. Mangc gaax mv deix yaac kuv gau, mangc gaax maaih ziex nyungc, ziex nyungc lai-hnaangx zorpc nzoih hietv nzoih nzengc naaiv. Gengh camv gau kuv gau lorqc. Mbiauz yaac maaih, ziqv daaih. Mbiauz-mbungv yaac maaih, norqc yaac maaih, jai yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv. Naaiv gengh se camv gau. Naaiv camv gau. Naaiv yaac camv gau. Orv mbiauz haaix nyungc yaac maaih camv nzengc aqv. Naaiv ga'sie nyanc nyanc hingh loh. Haaix nyungc baav zorqv mbuo. Ga'naaiv nzueic gau, naaiv hingv ga'naaiv hnangv jaux nor, nzueic gau, gengh kuv gau lorqc. Jai jienx yaac maaih, jai mba'nziu yaac maaih, jai ndopv yaac maaih, jai nduei yaac maaih. Camv gau ga'sie. Meih sou jienv naaiv, sou jienv naaiv, yie mbuo naaiv daaih taux daaih mangc bangc ninh hnangv yie mbuo nyei uv youz. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv daaih, ninh yiem naaiv Luang Prabang. La'maah yie mbuo daaih taux daaih haaix nyungc yaac mangc ninh, bangc ninh tengx yie mbuo. Laengz zingh camv gau, yie mbuo tov meih mbuo tengx jienv daux gaux weic yie mbuo. Yaac meih mbuo haaix dauh daaih taux naaiv lorz ninh oc. Ninh heuc Uv Seng Sai Deix yiem naaiv. Ninh maaih cie dorh mbuo jiex mingh jiex daaih, ninh gengh zoux duqv yie mbuo longx haic oc. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Meih mbuo haaix dauh daaih taux naaiv nor, qiemx zuqc nor gunv lorz oc. Ninh yiem wuov Facebook wuov, Uv Seng Sai Deix nor. Ok, naaiv nyei benx nyei youz oc, nyei uv youz. Laengz zingh camv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Yie mbuo guanh, yie mbuo zanc maaih biaa dauh deix mingh saau ganh norm dorngx, yie mbuo deix biaa dauh yie mbuo ganh mingh norm dorngx. Yie mbuo zoux bieiv dongh dauh naaiv saeng-liouh naaiv, zoux saeng-liouh dorh yie mbuo, dorh jauv yie mbuo. Mingh haaix yaac ninh dorh jienv yie mbuo mingh lorqc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix feix, mbuo mingh norm dorngx ndau nziaauc, yiem ndau mingh ndau morh nziaauc. Ninh dorh jauv yie mbuo yienc, dorh jauv yie mbuo mingh. Laengz zingh camv fih lorqc, tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh. Yie mbuo mingh saau ndau, mingh ndau morh saau yiem naaiv naaiv. Mbuo zuqc faaux naaiv, faaux tei, faaux naaiv gu'nguaaic hlang gau yiem naaiv. Yiuh haav ziqc jouh jiex wuov ngaanc bung, lorz ngaanc, wuov ngaanc nziaauc. Faaux jouh hlang gau mangc gaax. I kang tei faaux hlang gau, faaux jiex haav. Jiex naaiv domh jauv gu'nguaaic jiex haav. Naaiv yiem จังหวัดเชียงราย oc. เชียงราย Zingh Haiv deic. Zingh Haiv saengv. Mangc gaax naaiv deix naaiv, naaiv deix naaiv, deix naaiv kaeqv biauv. Naaiv kaeqv biauv. Yie mbuo yiem norm, norm, mangc gaax cie. Jienv ninh mbuo mingh baaix jauv. Mbuo yiem naaiv guaix, naaiv guaix jiu, naaiv guaix mingh. Wuov, se ndorqc naaiv camv gorx doic buangv nzengc, nziaauc naaiv. Mangc gaax, mangc jiex lungh nyei lorqc. Aengx njiec tei loh. Mangc jienv ninh mbuo aengx njiec tei aqv ninh. Njiec tei njiec ndau gau. Mbuo deic-bung geh se ndorqc naaiv, mbuo nyei deic-bung ganh nyungc. Naaiv deic-bung ganh nyungc, kungx dongh nyungc se ndorqc hnangv mangc gaax. Ganh nyungc nyei lorqc, ziex nyungc nyei lorqc, mv baac hnangv nor nzengc aqv. Camv gau mangc gaax. Janx daaih camv gau daaih hnangv nor. Mbuo daaih nziaauc naaiv ninh mbuo heuc ตลาดหลวง nor. Ninh mbuo daaih naaiv nziaauc. Mangc gaax gu'nyuoz ตลาด janx camv gau lorqc. Yie maaiz hnyouv yaac maaih lorqc. Yiem naaiv Zingh Haiv deic, Zingh Haiv nyei morh camv gau lorqc. Haaix nyungc yaac maaih lui-houx, haaix nyungc yaac maaih nyanc ga'naaiv nyanc, haaix nyungc yaac camv gorx daaih. Mangc gaax, mangc tong huaav nzengc. Huaav longc hnyouv daaih maah, daaih sic jienv. Dauh janx-gorx yiem naaiv. Mangc gaax faaux taux guaic, da'faam nzangh daaih hnangv nor. Mangc gaax laanh hnangv poux yiem naaiv. Wuov deix domh gorx cuotv haav bung. Mingh haaix ninh mbuo? Mangc gaax, mangc duqv nzueic gorx. Zoux daaih zoux daaih nzueic haic loh, daaih deix naaiv mv baac yiem haaix ndau yaac daaih wuov zoux duqv longx haic aqv. Mungv hlo daaih zoux duqv longx haic, nyungc-nyungc zoux duqv nzueic haic. Zoux duqv wuov longx gorx nyungc yaac. Haaix dauh longc mong daaih maaiz naaiv, mong camv gorx mangc gaax. Nzueic gorx mangc gaax. Ninh mbuo faaux taux faaux da'faam nzangh oc naaiv. Faaux da'faam nzangh aqv. Da'feix nzangh aqv loh naaiv. Benx da'feix nzangh aqv. Jienv faaux da'faam nzangh yiem naaiv. Zanc naaiv da'feix nzangh aqv, taux naaiv faaux naaiv gu'nguaaic. Daaih gau butv haac butv hopv mi'aqv. Gorngv waac yaac maiv mbui benx aqv, kouv gorx. Baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv lorqc, kuv yaac mv jiex ndaangc ndongc haaix, se ok nyei. Gaax, naaiv faaux naaiv gu'nguaaic daaih buatc mv maaih ndongc haaix hnyouv lorqc. Taux gu'nguaaic haih njiec wuov, zingh gormx liuz njiec, maiv dorngx mi'aqv. Maaih nda'maauh lorz haic nyei. Gorngv jiex lorqc. Faaux naaiv nziaauc hnangv. Mangc gaax, mangc gaax ga'ndiev mangc gaax. Ziex nzangh mangc gaax. I nzangh buo nzangh mangc gaax. Biei nzangh lorqc. Janx camv gorx. Mong ziex nzangh, ziex nzangh ziex yiemc yaac maaih jienv mong nzoih nzengc. Mangc gaax, cuotv TV la'haic naaiv, hnyouv yaac maaih naaiv, maaih naaiv nzueic lorqc, daaih nziaauc muonh nyei lorqc. Souv jienv naaiv gu'nguaaic nziaaux nyei laangh nyei, muonh nyei. Kuh nziaauc lorqc yiem naaiv laangh gorngv mangc gaax. Yietc ga'ndiev mingh jorm daic hnyouv gaax. Yie mbuo bieqc naaiv ninh mbuo nziaauc nyei dorngx loh, yie mbuo bieqc daaih loh mangc gaax. Mangc gaax ga'siux opv opv nyei mangc gaax. O, gengh nzueic gorx mangc gaax. Ziouc nqaapv jienv fangx mingh loh. Mangc gaax. Dangh mbuo mangc gaax. Naaiv mbuo daaih nziaauc dorngx gaax fangx nyei dorngx mangc gaax naaiv haaix nyungc yaac haaix nor ung om cuotv duqv siux daaih mangc gaax. Haeqv mienh nyei oc mangc gaax. O, mangc gaax janx caux jienv ndau nziaauc hnangv mangc gaax. Mangc gaax longx ga'lorqc nzueic gorx ga'sie mangc gaax. Janx kuh mangc ga'lorqc. Zorqv mbatv dapv jienv maaih naaic gaax. Maaih dorngx dapv naaiv. Mangc gaax nzueic gorx ga'sie. Mbaengx-paeqv mangc gaax. Faaux jiex mbuo gu'nguaaic, faaux jiex gu'nguaaic ga'siux ung opv nyei mangc gaax naaiv. O, ga'sie nzueic dingc. Yietc sienh mouz lungh ndiev daaih loh mangc gaax cin-maengx biauv wuov. Mangc gaax jiex wuov aengx njoh zueiz jienv jiex mangc gaax. O, mbuo dauh mv gaengh daaih jiex nor zuqc daaih nyei oc, daaih nziaauc oc. Mangc gaax nzueic gau oc. Naaiv ninh mbuo zoux norm dorngx daaih nzueic gau mangc gaax. Gauh biauv yiem ndau guaic naaiv, dauh zuqc dorngx ndau guaic lorqc. Mangc gaax. Mbuo zuqc dorngx jiex. Mangc gaax, daaih siou orv mienh cuotv ndau loh, haeqv daic loh mangc gaax. Nzueic gau, biangh nzueic gau mangc gaax. Gauh wuom mangc gaax naaiv. Nzueic gau lorqc mangc gaax. Mv duqv caux duqv norm dorngx daaih lorqc, naaiv nzueic gau, nzueic fingx lorqc mangc gaax, guaic mangc gaax. Naaiv zuqc lauh deix mangc gaax, mbuo mv gaengh daaih jiex nor zuqc daaih oc. Daaih taux daaih mangc, daaih nziaauc mangc oc. Mangc gaax huaav, mangc gaax, nqa'haav maengx bung mangc gaax. Ndiangx yaac maaih faaux hlang faaux guaic njiec huaav. Siou ungx opv ungx nui wuov mangc gaax. Nzueic gauh lorqc mangc gaax huaav wuov. Jiex wuov. Mangc gaax. Naaiv mbaengx faaux gu'nguaaic nyei ga'sie. Janx zoux duqv norm dorngx nzueic daaih nqaapv fangx lorqc haic. Naaiv mangc gaax, zoux duqv nzueic gau, naaiv ndiangx gengh cuotv biangh daaih oc. Naaiv gengh nyiemc nyei biangh, nyiemc nyei. Dien ndiangx.